Nunatta Kujataani sikorsuaqarpallaarnera pissutaalluni umiarsuup pajuttaatip nioqqutissanik pilersuiniarnera eqqornerlunneqarpoq. Nunaqarfiillu ilaanni Pilersuisup pisiniarfii nioqqutissaataarutilermata pisisartut inuussutissanik pisiassaqarpianngillat. Taanna kipiluttunarpoq pisiassaqarnani pisiniarfimmi. Aprilip ulluisa naggataanni TV-kkut nutaarsiassat saqqummiutilerpagut. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, soorlu piumassuserinngisaminnik meerartaarsinnaanngitsut pillugit sammisaqassaagut, isiginnaarluarisi. Ullumikkut aningaasarsiffiugaluartoq Kujataani nunaqarfiit ilaanni Pilersuisup pisiniarfii nioqqutissaataarutilermata pisisartut inuussutissanik pisiassaqarpianngillat. Kujataanimi sikorsuaqarnera pissutaalluni Royal Arctic Linep nunaqarfinnut pajuttaataa nunaqarfiit ilaannut apuussinnaanngilaq. Alluitsup Paani Pilersuisup pisiniarfiani inuussutissanik nioqqutissaasiviit sivitsulersumi ima isikkoqarnerat nunaqqutaasut ilaata Lars Poulsenip kipiluttunarnerarpaa. Taanna kipiluttunarpoq pisiassaqarnani pisiniarfimmi. Alluitsup Paani Pilersuisup iffiukkanik ilioraavia ullumi ima isikkoqarpoq. Iffiugassaaruppoq aamma Pilersuisoqanngilaq. Taavalu qerisunik iffiukkanik inerikanaam nunguutivoq. Taavalu nillataartut, nillataartitsivik aamma imaarulluinnarnikuusoqanngilaq. Taakkuinnaanngillalli. Naatitat, iipilit, banaanit allallu taavalu kartoffelit naatianik taaneqartartut. Ivanitsit qerititsivinik igaasat soorlu qalluarnikujuttunik aamma isuerutaassaveqqavoq. Taamaammat nioqqutissanik inuussutissaanerusunik pajunneqarnissartik nunaqqataasut pisariaqartilersimagaat Lars Poulsen oqarpoq. Erinnarsiinnarpoq, qaammatit marluk sinneqalinngikkunik nioqqutissanik pajunneqannginnatta taanna kipiluttunarsivoq. Royal Arctic Linep Kujataani nunaqarfinnut nioqqutissanik pajuttaataa una Arpaarti Arctica piffissami sivitsortumi nunaqarfinnut kujasinnerusuniittunut nioqqutissanik pajulluni aallartaraluartoq sikorsuilli pissutaallutik Qaqortumut utiinnartariaqartartoq Royal Arctic Linemiit allakkatigut akissutigineqarpoq. Nunatta Kujataani sikorsuaqarpallaarnera pissutaalluni nunaqarfiliartaat Arpaarti Arctica Qaqortup Nanortallillu akornanni nunaqarfinnut suli tikissinnaanngikkallarpoq. Royal Arctic Linemiit malinnaavugut. Sikorsuilli illikaatilerpata Arpaarti Arctica nunaqarfinnut pajuttuulluni angalaqqilerumaarpoq. Angallatip allap Adolf Jensenip ullumikkut sikorsuit akunnisiorlugit Alluitsupaa avaqqussinnaammagu piaartumik pajunneqarsinnaasallutik Lars Poulsenip neriuutigaa. Neriuppugut tassa piaartumik pajunneqassagut. Kujataani nunaqarfinnut nioqqutissanik pajuttaat aqagu maajip aallaqqaataani Alluitsupaanut nioqqutissanik pajulluni misileeqqissasoq Royal Arctic Linemiit pilersaarutaavoq. Timmisartuutileqatigiiffiup Air Greenlandip ukiumoortumik naatsorsuutini saqqummiuteqqammerpai. Akileraannginnermi angusat 84,5 millionit koruuninik amerlassuseqartut naatsorsuutit takutippaa. Taakkulu ukiup siuliani angusanit 8 millioni koruuninik pitsaanerusut ukiumili angusassatut naatsorsuutigisanit ikinnerusut Air Greenlandimi siulersuisut siulittaasuat Bodil Maria Damgaard tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Aningaasat kaaviiaartinneqartut amerlisimanerat timmisartunut ilaasut 2022-miit 2023 tungaanut 40.000-it sinnerlugit amerleriarsimaneranik pissuteqartinneqarpoq. 2023-mi ilaasut 459.000-iusimapput. Timmisartuutileqatigiiffiup aningaasartuutaasa amerlisimanerat orsussap akiisa qaffannerinit taamatuttaaq taamaatitsinerni nerisaqartitsinermut ineqartitsinermullu 2023-mi aningaasartuutit pissutaatinneqarput. Air Greenlandili siunissamut isumalluarpoq. Imarpik qulaallugu timmisartumik nutaamik qulimiguulinnillu amerlanernik pisineq Nuummilu mittarfittaasaq ukioq manna kingusinnerusukkut ammarneqartussaq isumalluarfigineqarpoq. Tasiilami 4. klassimi atuartut uku Facebooki aqqutigalugu nunani tamalaanit postkortinik tigusaqallattaapput. Ilinniartitsisup Ling Sing Yuenip Tasiilami atuarfimmi tuluttoortitsisup 4. klassimi atuartuutini peqatigalugit atuartut nunatta avataani nunarsuaq pillugu oqaluttuunissaannut suliniut aallartippaa. Taassuma Facebook aqqutigalugu inuit nunarsuarmi suminngaanneeraluarunilluunniit postkortimik nassiussinissaanik kaammattuuteqarfigai. Maannamut nunanit 25-t missaaneersunit nunarsuullu immikkoortuinit arfineq-marlunnit postkortimik pissarsiaqarnerannik kinguneqarpoq. Atuartut postkortimik pissarsigaangamik nuna allakkamik nassiussiffiusoq nunarsuup assingani ujartortarpaat oqaluuseralugulu. Ling Sing Yuenip nammineq Malaysiameersup atuartuutini nunarsuaq nunatsinnit Danmarkimiillu anginerungaatsiartoq periarfissarpassuaqartorlu atuartunut takutikkusullugu takorluugaqarluarnissaanut kaammattorniarlugit taama suliniuteqarpoq. Akissutissarsinatalu piffissaarutilerpugut, aappariit piumassuserinngisaminnik meerartaarsinnaanngitsut sapaatit akunnerata naanerata siuliani Nuummi naapinnerminni taakku nuannaarutiminnik naalliutiminnillu misigisatik ilaminnut oqaluttuaraat. Ukiup 2024-p naanissaata tungaanut Naalakkersuisut meerartaarsinnaanngitsut ikiorserneqarnissaannut misiliutitut aningaasaliissuteqarput. Tamannali misiliineq sivikigineqarpoq. Meerartaarniarnermi ikiorserneqarneq misigissutsinik assigiinngitsunik misigisaqarfiusarpoq. Akisuvoq, sivisuvoq meerartaarnissarlu qulakkeerneqarsinnaanngilaq. Misigissuserpassuit naalliutillu aqqusaarneqartartut pillugit piumassuserinngisaminnik meerartaarsinnaanngitsut imminnut avitseqatigiiffiginiarlutik sapaatit akunnerata naanerani kingullermi Nuummi naapipput. Eqqartukkagut oqimaapput, kisianni aamma nuannersortaqarpoq. Kisianni aamma annertunerpaartaa isigalugu, immaqa oqimaanneruvoq pissutigalugu napparsimaveqarfimmut paasiniaasarsimagaluarluta akineqanngittarnerpassuagut qanoq, uumisuutinngulaaramik. Maannguaq Piak 35-nik ukioqartoq aappanilu ukiuni arlalinni meerartaarniarluni ilungersortoq taama oqaluttuarpoq. Taanna meerartaarneq ajuleqqasut Nuummi arfininngormat kingullermik ataatsimiinneranni peqataavoq. Inuit 20-t missaanniittut naapinnerani takkupput, ilaat aappariit ilaallu kisimiillutik takkuttut, tamarmik meerartaarusoqisut. Takkuttoqarluarpoq. Aamma ilimagisimanngikkaluarparput taama sivikitsigisumik, nittarsaakkatsigu takkuttussat amerlatigissasut. Misigisimasatik misilittakkatillu naapinnerminni eqqartorpaat EVF-imik ECSI-millu ikiorserneqarsinnaanermut ukiup 2024 naanissaata tungaanut aningaasaliissutinik 3 millioner koruuninik aprilimi nassaartoqarnera naapinnerminni aamma eqqartorpaat. Ikiorserneqartarnerup Danmarkimi pisartup akisoqisup aningaasaliiffigineqarnera Maannguaq Piakkip arnallu allat nuannaarutigigaluarpaat. Qaquguli utaqqisunut allatsissinnaanertik kikkut ikiorserneqarnissamut piumasaqarsinnaanersut qaqugulu ikiorserneqarsinnaanertik paasiniaraluaramikku suli akissutissarsinngillat. 2024 naanissaata tungaanut aningaasaliinerup misiliutaanera aamma nanertisimassutigineqarpoq. Sivikippallaarujussuarpoq, eqqarsaatigalugu qanoq amerlatigisut uattulli utaqqisut, sivikippallaarujussuarpoq aamma eqqarsartaatsitigut ulapinnarpoq. Maannguaq Piak aappanilu ikkussivigitinnikkut ukiut tallimat arfineq-marlullu akornanni meerartaarniarsimapput. Ukiullu ataasiinnaap ingerlanerani reagensglas atorlugu naartulerniarnerup iluatsinnissaa ilimanarpallaanngilaq. Danmarkimi Rigshospitalimi aappariinnut meerartaarsinnaanngitsunut siunnersuutit ilatsersuutillu naapertorlugit ikiorsiinermik ataatsimik aallartitsinermi meerartaarnissamut ilimanaatikippoq. Naartulerniarnissamullu ukiumik ataatsimik periarfissiineq naammannersoq Maannguaq Piak aperigatsinni ima akivoq. Ukioq affaannanngorpoq massakkut ukiup naanissaanut. Ukioq affapajaaginnanngorpoq. Inuit amerlasoorpassuit uattullu utaqqipput. Taamaammat sivikippallaarujussuarpoq. Aamma eqqarsaatigalugu ingammik nalullugu qaqugu neqeroorfigitissanerlunga ulapinnarpoq. Aamma timiga eqqissisimasuussaavoq. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiorsiinermut pisariaqartitsineq ukioq manna annertunerussappat aningaasaliissutit saniatigut 5,7 million koruuninik atugassanngortitsisoqaqqissinnaassasoq aamma aalajangerneqarpoq. Aajuku Columbia Universitymi akerliussutsimik takutitsillutik tupertorsimasut ilinniartummi Israelip Gazami sorsunnerannut akerliupput, ilisimatusarfilli naammagiliivoq. Ilinniartullu akerliussutsimik takutitsiffimminniit ingerlarusunngitsortaat ilinniartuujunnaarallartinneqarnissaat New Yorkimi ilisimatusarfiup Columbia Universityp aalajangerpaa. Akerliussutsimik takutitsisut Israelip Gazamut sorsunneranut akerliunertik takutinniarsaraat ilisimatusarfimmilu ilinniartut ilaasa ilisimatusarfiup ilaani mattussimallutik. Ilinniartut qasserpiaat pineqarnersut ilisimaneqanngilaq. We will not be moved by these intimidation tactics. Columbia Universityp aqutsisuisa ilinniartullu akornanni ulluni arlalinni isumaqatigiinniartoqareeraluartoq isumaqatigiittoqarsinnaasimanngitsoq ilisimatusarfiup rektoriata oqaatigaa. Kinap præsidentia Xi Jinping Europamut ukiut tallimat missaanni tikeraarsimanani maanna tikeraartussanngorpoq. Præsidenti Frankrigimut, Serbiamut Ungarnimullu maajip ulluisa tallimaannit qulingata tungaanut tikeraassaaq. Kinap præsidentia Europamut kingullermik 2019-imi tikeraarpoq, tassa coronavirusip tuniluutinnginnerani Ukrainemilu sorsuttoqalinnginneranili tikeraarluni. Xi Jinpingillu Frankrigimut maajip ulluisa arfernanni arfineq-aappaanilu tikeraarnissaa maanna uppernarsarneqarpoq. Naalagaaffiit marluk taakku atorfilittatigut suleqatigiinnerisa ukiuni 60-inngortorsiornerannut atatillugu Kinamit tikeraartoqassaaq. Kinami præsidentip allattoqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allaaserisaqarpoq. Ukrainemi sorsunnerup eqqartugassat pingaarnerit ilaanniinnissaa ilimagineqartoq AFP-p allaaseraa. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat nunanut allanut unammisartut siullerpaamik nunanut allanut unammiartussanngorput. Taamaalillutik arnat 16-it toqqagaasut juunimi Kroatialiartussanngorput. Kalaallit angutit futsalerlutik nunanut allanut unammisartut Kroatiami Futsal Weekimut ilaajuartarput. Maanna arnat nunanut allanut unammisartui pisortatigoortumik unammeqataanngaartussanngorput. Nuannaaqaanga aamma tulluusimaarnaqaaq taamani uteqqinikuulluni toqqagaaqqilluni. Arnat nunanut allanut unammisartut unammiuaarnissaat Futsal Week juunip aqqarnganiit 16-iata tungaanut Kroatiami pissaaq. Pissanganarpoq. Ingammik unammisassagut naapinnissaat. Unammilerutta tassani aallartilerutta. Pissanganarnerpaassooq aamma angusaqarluarusunnaqaaq. Nalunngikkaluarlugu top 10-iittut taakkua pitsaasorujussuussasut kisianni sukataarusunnaqaaq. Arnat nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata unammisassatik aamma alapernaareersimavai. Oqassuunga misilittagartoorujorujussuarnut nunanut unammialerpugut. Aatsaat siullerpaamik unammialerluta kalaallit aatsaat arnat iluamik nunanut allanut unammialerput. Taamaakkami sumiinnerlutik naligatsigit oqaasissakka mianersuuppakka takorusupparput maannakkut sumut killinnerluta. Pissanganartorujorujorujussuuvoq. Taamaattorli peqataatitaqaqqaalernertik nuannaarutigaa. Tassa tulluusimaarnartorujorujorujussuuvoq taamatut suliniuteqarnikuulluni KAK siulersuisui suleqatigilluinnaqqissaarluta taamatut angalanermut tulluusimaarnaqaaq nuannerlunilu. 2001-imi Ilulissani arsallammanngorama. Manuminaraa ima 16-inilli ukioqarluni silami arsaannermi nunanut allanut unammisartutut misilittagaqarpoq. Landsholdernerit pingasut ilaaffiginikuuakka taakku. Futsalili siullerpaamik unammissutigissagamigit allaanerussanngatippaa. Suu allaanerussooq. Una silami Island Gamesimi tassami misigisaqattaareernikuuarput, massakkut aatsaat misigilerparput landskamperluta pissanganassaaq, allaanerujussuussaaq. Naak unammiuaarnissamut suli piffissaq ungasilaaraluartoq qilanaarisaqarpoq. Dommerisigarnissaa unamminissarput aallartittoq. Holditut ataatsimoornissaq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu angalanissaq. Kroatiami Futsal Weekimi unammiuaarnissami Kroatia, Finland, Marokko Italiamiullu peqataassapput. Arnat futsalimik nunanut allanut unammisartut malinnaaffigerusukkaanni nittartakkakkut Futsal Week naggat com-ikkut malinnaasoqarsinnaavoq. Taamaalilluta oqarsinnaanngorpugut aqagu maajip aallaqqaataani silassamik ilimasaarut tusarliunneqarsinnaanngortoq. Taannanaariarpat Illeq isiginnaarsinnaavarsi, unnussiorluarisi.